Sän nereyi yollandın bana, sıcak? İnsannar beni çaarêrlar, bekleerlär, da te onnarı sıtmaa giderim. Olmaz bu iş. Bän topraktan gitmeyecäm. Kendi erimi sana vermeyecäm. Da ozaman sıcaklan suuk başlêêrlar tartışmaa, cenk ederlär. Ama sonunda sıcak enser. Cenk edärkän sıcak iliştirer parmacıını dikenä da başlêêr kanamaa. Sıcak kan damnaları düşärmişlär çiidemciin üstünä. Kanın sıcaklıından çiidemcik gelmiş kendinä da şennenmiş. İnsannar pek hoşuna gitmiş o kırmızı-biyaz renk da düşünmüşlär bu olayı nışannamaa. Çıkarmışlar bir adet. İlkyazın ilk günündä kıvradıp kırmızı-biyaz iplikleri hazırlamaa markacık da baalamaa onnarı ellerinä, ayaklarına, boyunlarına. Hem türlü-türlü markacık gövdenin sol tarafında taşımaa. Uşaklar da, büüklär dä taşıyêrlar onnarı bütün mart ayın süresindä. Mart ayın bitkisindä markacıkları çözerlär da baalêêrlar meyva aacın dallarına. Dua eder, yıl olsun bereketli, zengin. Markacık taşımaa adeti büünkü günädä var. Her ilkyaz mart ayın bitkisindä insannar biri-birini kutlayarak markacık baaşlêêrlar. A trecut iarna geroasă, câmpul iarăși a înverzit. Vine, vine, vine primăvara! Cer, zăpadă, tot s-a dus, verde jos, senin Iisus. Primăvara vine, vine, peste tot e cald și bine. Kim eri eşilletti? Kim çiçek çok getirdi? Neçin doldular seslär? Kuşlar döndülär sıcaklara. Ya tanı sän, tez tanı. Angı çiçek ilk açêr, ilkyaza yolu açêr? Angı çiçek ilk? Angı çiçek ilk uyanêr? Çiidem büüyer, uşaklar türkü çalêr. Sunt o zână ca în povești, primăvara mi se spune, toți copiii mă iubește, pentru că aduc vești bune, frunzele le-am înverzit, florile au înflorit. A venit și primăvara, verde este toată țara, verde este toată țara, că a venit și primăvara. mărțișoară albă, eu le dărui mamă și învățătoare. Mamă, dăruiesc, n-au loc să aducă, mult eu o iubesc. Martaja, martaja, hepsi sevinerlär, en büüklär hem çocuklar, sevgiyle taşırlar, hepsi sevinerlär. Bu oyunu sana başlarım, anacım, gözäl kısmet, saalık sana, derin palıcım. Martacık yortusunu ne zaman kutlêêrız? Când sărbătorim Mărțișorul? Martacık angı renktä? Care sunt culorile Mărțișorului? Kaç vakıt taşıyêrız biz martacıkları? Cât timp purtăm Mărțișorul? Toată luna martie, bravo! Martacıklan sizä geldik, çiçek, sevdä biz getirdik. Sizä saalık, kısmet dileriz. Martacıklan sizä kutlêêrız. Martacınız kutlu olsun! Saygılı uşaklar, paalı dostlar, kutlêêrız sizi martacıklan. Ku ilkyaz getirsin bizä bereket, zenginnik, saalık. Martacınız kutlu olsun! Dragi copii, colegi, părinți, consăteni, grădinița de copii Dostluc vă aduce un buchet de gânduri bune, un amalgam de sentimente frumoase și o grămadă de îmbrățișări. Primăvara să vă aducă un mărțișor de sănătate, un ghiocel de noroc, o adiere caldă de fericire, un nor de iubire. Anotimpurile vin și trec, dar fiecare om păstrează în sufletul său un anotimp. Încercați să păstrați primăvara.